Pembelajaran hari ini yaitu mengamati keragaman fisik anak. Bagaimana bentuk fisik Lani dan Siti? Lani memiliki badan yang tinggi dan Siti memiliki badan yang pendek. Nah, bagaimana dengan Udin dan Edo? Udin memiliki kulit yang gelap, sedangkan Edo memiliki kulit yang putih. Nah, bagaimana dengan Udin dan Beni? Budi memiliki rambut keriting, dan Udin memiliki rambut yang lurus. Itulah keragaman bentuk fisik dari anak-anak. Nah, selamat belajar ya.